Som a la carretera antiga de Sineu, prop de Sant Ferriol, a 10 jardins, on totes les roses estan a punt de florir. Tony Bloom crec que és una altra manera d'expressar-me com a músic i tal vegada com a productor, que a poc aquest projecte va començar com tal vegada una idea, una simple idea, i a poc en Juanjo, en Rafa i en Pedro se van sumar al projecte i han afegit un color, una nova essència en aquest, no sé, a tot, la manera de fer música, l'amistat entre nosaltres, la manera de composar, que crec que és el que ha creat Tony Bloom. Al final podríem dir que sí, és a dir, és el nom que jo utilitzo com a productor per a altres projectes, també per feines d'estudi que he fet, però crec que Tony Bloom s'ha convertit en una cosa de tots quatre i bàsicament això és el seu ser. I always try to avoid these kind of days when I start to blame anyone but myself. And you should let me know where's my way while I'm loving you 10,000 miles away. The mountain now's too cold, I feel incompleted. It's too hard to meet it. I know I won't be strong, won't have a soul to hold. Even though I'm leaving, I'll be the one who's bleeding. Please don't let me. Pretend I'm your man. A boy like me couldn't know what he got in his hands. A whole ocean between us is not enough. While I'm trying to keep the girl I've always dreamed, you won't know if you can see. The mountain now's too cold, I feel incomplete. It's too hard to meet it. I know I won't be strong, won't have a soul to hold. Even though I'm leaving, I'll be the one who's bleeding. Please don't let me. Des del moment que m'aixeques de matí fins que me'n vaig a dormir, disfruto la música, en tots els sentits. Des del meu estudi, que convertesc en Jaime García Soriano, de Sexy Sadie, des de Palma Music Studios, des de que faig la vista enrere i fem feina amb Antoni Noguera,
i cada dia fem música amb tots ells. I ho és tot. Ara mateix, si no tingués música a la meva vida, podríem dir que no sabria què més hauria de fer. Ok, torno a començar. Toma 2. La fotosíntesi és una pregunta trampa que m'han fet per dir que és el procés en què una planta capta la llum solar, la fotosíntesi. És com mengen les plantes. Està clar. És com un bufet libre de sol, aire i diòxid de carboni que utilitzen les plantes per sobreviure. I gotta tell you something, don't know how to start. Every time I hear your name, I feel heartache instead of love. I need you to step back, I need it 'cause I fail. It's not okay for me to share your bed, even though I did my best. But I know I'll find you there unless you let me know the key. I want it to be something special, but can wait together really fits to me. I want it to. My friends are telling me I need to move ahead. That's against the law of my rules. I'd rather you instead of them. And all just happened. I don't know how I was so fast. Guess you're thinking it's too short to fall in love with someone else. But I know